Am y tro cyntaf erioed, mae Cyfrifiad 2021 yn cyflwyno data cyfrifiad ar bobl sydd wedi gwasanaethu yn lluoedd arfog y Deyrnas Unedig yn y gorffennol. Cyfeirir atynt fel cyn-filwyr yn aml. Gallwn nawr weld y data hyn yng Crynodeb pwnc cyn-filwyr lluoedd arfog y Deyrnas Unedig. Am y tro cyntaf, cafodd cwestiwn newydd ei ychwanegu Cyfrifiad 2021 a oedd yn gofyn i bobl 16 oed at drosodd a ydynt wedi gwasanaethu yn lluoedd arfog y Deyrnas Unedig yn y gorffennol. Naill ai yn y lluoedd arfog rheolaidd, y lluoedd arfog wrth gefn neu'r ddau. Ychwanegwyd y cwestiwn newydd mwyn helpu feithrin dealltwriaeth o boblogaeth cyn-filwyr lluoedd arfog Deyrnas Unedig ac i cefnogi cyfamod y lluoedd arfog. Dyma addewid ac ymrwymiad y genedl un cymuned lluoedd arfog. Cyn-filwyr lluoedd arfog y Deyrnas Unedig yw rhywun sydd wedi gwasanaethu am o leiaf diwrnod. Gall hyn fod yn y lluoedd arfog rheolaidd neu'r lluoedd arfog wrth gefn, ac mae'n cynnwys rhai masnachlanwyr. Roedd y cwestiwn newydd yn canolbwyntio ar y rheini sydd wedi gwasanaethu yn lluoedd arfog y Deyrnas Unedig, yn hytrach nag unrhyw lluoedd arfog arall. Gan ei bod yn debygol mai dyma yw'r boblogaeth fwyaf o gyn-filwyr sy'n byw yng Nghymru a Lloegr. Hon yw'r boblogaeth y gwyddom fwyaf amdani o ffynonellau arolygon hefyd. Ni chafodd unrhyw un a oedd yn gwasanaethu yn y lluoedd arfog y Deyrnas Unedig ar ddiwrnod y cyfrifiad, naill ai yn y lluoedd rheolaidd neu wrth gefn, eu cynnwys fel cyn-filwyr yn ata cyfrifiad. Gallwn weld o edrych ar ganlyniadau Cyfrifiad 2021 fod 1.5 miliwn o bobl yng Nghymru a Lloegr sy'n 16 oed a throsodd wedi dweud wrthym eu bod wedi gwasanaethu yn lluoedd arfog y Deyrnas Unedig yn y gorffennol. Mae hynny'n cyfateb i tua 1 o bob 25 unigolyn gan gynnwys cyn-filwyr yr Ail Ryfel Byd a Ryfel y Falklands. Roedd y rhan fwyaf o'r cyn-filwyr hyn wedi gwasanaethu yn y lluoedd arfog reolaidd yn y gorffennol. Roedd tua 1 rhan o 5 wedi gwasanaethu yn y lluoedd wrth gefn a chryfan fach y lluoedd reolaidd ac wrth gefn. Mae canlyniadau cyn-filwyr lluoedd arfog y Deyrnas Unedig hefyd yn dangos bod y gyfran uchaf o gyn-filwyr yn byw yng nghymunedau ardaloedd sydd â chysylltiadau milwrol cryf. Roedd hyn yn cynnwys Conwy yng Nghymru a Gosbo North Kesteven a swydd Richmond yn Lloegr. Gallwn hefyd weld bod y rhan fwyaf o gyn-filwyr yn byw mewn cartrefi gyda dim ond 2% yn byw mewn sefydliadau cymunedol. Yn ddiddorol, roedd gen Cymru gyfran uwch o'r boblogaeth 16 oed a throsodd oedd yn gyn-filwyr o Chymharu a Lloegr. Byddwn yn parhau i ddadansoddi'r data newydd hyn o Gyfrifiad 2021 gan gynnwys oedran a rhyw cyn-filwyr, ble maen nhw'n byw a gyda phwy yn ogystal â gwybodaeth am eu iechyd, cyflogaeth, addysg a gwlad enedigol. Bydd hyn yn ein galluogi i achwilio demograffeg y boblogaeth cyn-filwyr yn fanylach. Cyfrifiad 2021, nid yw erioed wedi bod yn haws dysgu am eich cymuned.